قال الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم، ثم رددناه أسفل سافلين، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. صدق الله العظيم. Para hadirin sidang jamaah Jumat rahmati oleh Allah. Kita berada dalam bulan Sya'ban. Ada dua peristiwa besar terjadi pada bulan Sya'ban. Yang pertama, tahwilul qiblah. Dipaling oleh Allah Taala kiblat umat Islam daripada Masjid Aqsa, Palestin, kepada Ka'bah Baitullah. Terjadi pada bulan Sya'ban. Tapi geutanyoe diejek-ejek lé Yahudi Madinah. Dikheun lé Yahudi Madinah, "Pakon cit agama Islam kamoe barô seumayang teumpat kamoe, ho kamoe Baitul Maqdis. Nabi ka lheueh langét. Tangah lheueh langét Nabi hana dudoe di." Ketika Nabi berada dalam sebuah masjid di Madinah, turunlah ayat, "Fawalli wajhaka syatral masjidil haram." Maka turunnya fawalli tersebut pada bulan Sya'ban. Itu yang pertama. Yang kedua, dari bulan Sya'ban adalah turun surat Al-Ahzab ayat 56. "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Itu juga pada bulan Sya'ban. Teuntang bulan Sya'ban geuyue beuleu Daud. Buleuen Rajab beuleu istighfar. Buleuen Ramadhan beuleu baca Quran. Buleuen Rajab peugleh badan. Buleuen Sya'ban peugleh até. Peugleh até bék na sifeuet-sifeuet dalam até tanyoe na peunyakét batén. Ngon peue tapeugleh? Banyak makan. Peunyakét batén 10 boh buat Imam Ghazali. Banyak makan, banyak bicara, le beurangkat bak taduek, nyan peunyakét batén. Paléng nyan cepat marah, bagaih teusinggung. Hana göt. Ya, hana göt, ya. Dia lagèe labang. Labang dia keunong paléh bèk cigok. Meunyoe labang keunong paléh han cigok, labang nyan miyueb. Meunyoe labang keunong paléh bagaih cigok, labang nyan hana yum. Hamba, apabila keunong bala, dan musibah, maka hana bagaih meungeuluh bak Allah. Nyan hamba nyan adalah geupiléh lé Allah Taala. Nabi Ayub hana puléh laju sakét, trép saba. Nabi Musa 10 thôn geusaba. Le para nabi-nabi nyan hana puléh langsong, hana geuteurimong langsong doa lé Allah. 13 thôn sapo, 40 thôn Nabi Musa geusaba, baru troh geuteurimong doa lé Allah Taala. Makanya, nyan cepat marah. Nyan hana göt. Kemudian peunyakét batén, gohlom geutamong Ramadhan nyoe, peunyakét dengki. Nyan pih payah tapeujeuet. Óh lheueh nyan lom kikir, cinta pada harta. Banyak harta boleh, hana geutham, tapi bèk cinta pada harta. Óh lheueh nyan cinta kepada kemegahan, galak tanyoe geuturi lé gob. Biet keunoe bak media, geuturi lah lé gob. Nyan peunyakét batén. Ituri bah ituri, tapi bèk galak ituri. Ipeuék bah ipeuék, igob peuék, igob peuék. Nyan lagèe nyan mantong bak agama tanyoe. Tanyoe carông gob peugah, tanyoe cari gob peugah, tanyoe yakin gob peugah, kon droe peugah. Kemudian cinta dunia, peunyakét batén. Peunyakét batén sombong, peunyakét batén ujub, peunyakét batén lah pamer ataupun ria. Itulah 10 boh peunyakét batén nyang cukup bahaya, geupeugah lé Imam Ghazali. Para hadirin berbahagia, laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Sungguh telah Kami ciptakan insan sejelôh-jelôh beuntuk. Tanyoe na jaroe, na gaki, na bibi, na mata, lagak geutanyoe. Di Allah Taala, ulèe teuh watèe, ileumèe ulèe ukeue, idông teuh göt, gajah nyan laén idông. Nyan adalah nikmat Allah. Kuati nikmat Allah Taala, pergunakan bak tempatnya. Jaroe geuyue bantu meuseujid, babah geuyue baca Quran, mata kalon nyang göt-göt, harta geuyue infak. Nyan makna syukur. Kon terima kasih, kita ucap makasih, makasih. Kon nyan makna syukur. Syukur adalah mempergunakan benda nyang geubri lé Allah Taala bak geutanyoe. Na leubeh peugöt meuseujid, na leubeh ileumèe nyang jipeubuet ureueng nyang bangai, nyang carông buet ureueng bangai, nyang kaya bantu ureueng gasien, lagèe nyan. Udép lam donya peuet proses, beumato ibadah, beumato harta, beumato istirahat, beumato masyarakat. Peuet boh nyan, teunang tanyoe donya dan akhirat. Hadirin berbahagia, jaroe mantong göt hana deuh. Watèe jaroe ka hana lé dan ka gerak, ka deuh. Untông na jaroe. Watèe na jaroe hana pernah teugubi. Watèe gaki hana tajak meuseujid, ramé lôn meuseujid. Nyang beureukat tajak hana jak. Watèe mata teudeuh hana beuet Quran. Watèe mata hana beureuti cok Quran. Meunyoe mantong na nikmat hana deuh, watèe nikmat ka hana lé, atra nyan deuh mandum. Rupanya, watèe garis bawahi, sehat nyoe meuhai. Sehat meuhai. Maka lakèe bak Allah Taala, "Allahumma barik lana fi Rajab." Ya Allah, beubeureukat kamoe buleuen Rajab. "Wa Sya'bana," dan buleuen Sya'ban, "wa ballighna Ramadan," dan beutroh kamoe, ya Allah, lam buleuen Ramadan. Para hadirin yang berbahagia, dalam ayat lain, "Alhaakumut takasur," Allah, kemewahan dapat melalaikan kamu, "hatta zurtumul maqabir," sehingga, ya, sampai kamu pada liang kubur. Ya, intat jenazah ada tapi meninggal di hero. Intat teungku di hero. Intat ureueng biasa meninggal di hero. Atau keluarga. Keluarga yang terus di hero. Ya, cok taneuh buah daun. Keluarga. Oleh nyan ya memang dua bulan keluarga. Ya, kemudian harta lom tika putih. Kamoe dibri tika, tika dua lapis, nyang tika lapis geureunda. Di buah geureunda nyang tika nyang meulasah. Nyang beuniet tu, tika nyang seudeukah meulasah. Bèk jeuet keu adat, buah meulasah, seudeukah nyang beubileue. Maka tika nyang meuseujid meulasah, nyang tika manyèt. Tinggai na meulasah-meulasah nyang na musala. Tika kubur nyang tika manyèt, nyang tika putih nyan. Nyang seudeukah. Dah lah harta lom. Ya, ijang beli kalimah la ilaha illallah di Kuala Madinah. Leupah banyak hana ijang, kuala lima tu nyan, nyan harta. Ciri puneng, geublé ié bak ulèe, sampai waki keu doa, nyan harta. Nyan harta dan keluarga, pada tanyoe pada dunia, pula dewa. Apalagi na geulanteue itu ujeuen. Nyang treun soe, nyang meuhabéh-habéh soe, amal saleh, seumbahyang. Ilôn dong bak ulèe. Puasa, ulôn dong rot uneuen. Zakeuet dong rot wie. Baca Quran bak babah bak até. Saba udép lam donya, tanyoe meudeurita, sapeue dan meurumpok udép lam donya, sehingga saba beurayeuk, itulah ipeungon gata watèe gata tawoe bak Allah. Bak idong jih, yaitu pada kaki. Teungku nyang berbahagia rahimakumullah, lhèe droe ureueng nyang intat manyèt, dua boh keulompok nyang woe, saboh nyang hana woe lam amal saleh. Le taubah harta menjadi rebutan, meunyoe tapajoh menjadi kotoran. Meunyoe tatinggai, meunyoe tameunang tamanfaat, tatajok masjid, menjadi amalan, apalagi lam buleuen Sya'ban. Para hadirin yang berbahagia, meunyoe meunan, peunyakét teubagi dua, lahé ngon baten. Sabab keuneuk, "Tsumma radadnahu asfala safilin." Kemudian kembali manusia menuju pada tempat yang paling bawah, neraka jahanam. Soe teuma hana neraka? "Illal ladzina amanu," ureueng meuiman. "Wa amilus shalihat," ureueng beramal saleh. "Falahum ajrun ghairu mamnun." Pahala hana beutôi-beutôi. Padahai musala nyang tabi u meuseujid, seulama na soe seumayang musala nyoe. Tapi pahala ka seupôt keudéh lé malaikat. Bak u tajok ganji meunasah, itak geulanteue rumput nyan untuk pahala. Jadi, makanya secara-cara manusia udép lam donya, uroe nyoe manfaat keudroe. Dan geutanyoe pih beumanfaat keudroe teuh ureueng nyang peubuet ibadat nyang faedah nyan dan jeuet watèe ka lheueh meuninggai. Peunyakét teubagi dua. Peunyakét lahé, jantông, stroke, sakét mata, sakét teuôt, sakét teuieng, lhèe phon tumor ganas, teu'u. Ramé ureueng jak u nyang sakét lahé. Bak itamong, bak IGD, awai trok tanyoe ngon ureueng nyan. Tapi peunyakét baten hana meusoe jak pih. Beulaan peunyakét baten nyan gob meudroe. Nyang payah tapeugah bahwa peunyakét baten brat. Peunyakét lahé, meuninggai tadi. Peunyakét baten, hancur dunia, rusak akhirat. Peunyakét lahé na dokto, ahli jantông, ahli igoe, ahli mata, le ahli. Tapi meunyoe ahli baten nyan hana. Peunyakét lahé na rumoh sakét, peunyakét baten hana rumoh sakét. Peunyakét lahé nyan, meunyoe lahé elemen tuboh tapeugleh, na peuwangi, peubeureuséh, peumutih, peue nyoe, peue jih, salon, di até hana soe. Meunyoe meunan lôn ka tuwoe api. Meunyoe ka tamong lam buleuen Syakban, ka ipeugét Syakban, tapeugleh hati daripada segala mara bahaya nyang até nyang jeuet rusak amalan. Zahir, peunyakét jantong, óh lheueh nyan stroke, sakét mata, peunyakét batin, ria, teukabu, dengki. Dengki adalah, buat Nabi, al-hasadu ya'kulul hasanat. Dengki nyan jipajoh keubaikan. Kama ta'kulun narul hatab, lagée jipajoh lé apui kayée su di uroe puasa. Tamagun kan jih. Kayée nyang gét jipajoh lé apui, kayée su. Nyan lagée nyan ureuëng nyang dengki jipajoh amalan. Leumbot cuntoh, ureuëng seumula, deuh seumula rambu, beungéh, geubleukeuh, hanco keureuja rang dah uroe masa tangan. Tukang ikat bata, ikat bata gét geugoyang bata nyan. Aléh buka rumoh peurumoh geudrom. Nyan lagée nyan lah. Cuntoh, al-hasadu ya'kulul hasanat. Ureuëng dengki jipajoh keubaikan. Soe po keubaikan jipajoh? Ata droe teuh. Meunyoe ria hai pajoh, ya, meunyoe teukabu hai pajoh, laén lom jih. Tapi meunyoe al-hasadu bunoe, jipajoh keubaikan. Soe po keubaikan? Keubaikan droe teuh. Para hadirin nyang berbahagia, meunyoe na tajaga lé geutanyoe, óh watée tamong buleuen Ramadhan, nyoe padub uroe teuk akan meurumpok Ramadhan, teuma lé tapuasa, trok gohlom tabuka, geupeurunoe doa gohlom buka. Allahumma laka sumtu ka lheueh buka, nyan takaji. Ni Allahumma laka sumtu bika amantu, nyan adalah ka lheueh buka. Tapi di habib-habib di Yaman, na doa nyang geuajarkan, yaitu para ulama-ulama sufi, maka jih budaya lé geutanyoe, trok gohlom buka, meunyoe minét tadi. Jadi tham, ka duek keunan hai rot buka. Nyang tham pih rot, nyang buka pih rot. Nyoe meunan, nyoe meunan. Geuyue duek. Ya. Putra phon rot gohlom buka, geuyue lakée bak Allah peuet peukara. Kadang Nabi Musa tanyong bak Allah, "Ya Allah, lôn kon droe ngon droeneuh, wa kallamallahu Musa taklima." Hai Musa, peue tapeugah? Yue that lôn ngon gata. Soe nyang droe? Umat Muhammad singoh watée akhé jameun ineuk buka puasa. Dikheun, "Allahumma laka sumtu." Nyan nyang sampoe leubeh toe lôn ngon umat Muhammad. Nyan lagée toe mata putéh, mata hitam. Ya Allah, Tuhanku, toe laén lagoe deungon Allah. Rupanya tanyoe padub uroe teuk akan tarasa tanyoe teuka bak Allah, "Barik lana wa ballighna Ramadan." Apa doa tersebut gohlom buka? Tajarkan. Asyhadu an la ilaha illallah. Nyan ié boh timun ka meuatre di keumija. Óh lheueh nyan nyang keudua, lakée amphon dosa, astaghfirullah. Kedua. Nyang lakée syeuruga, nas'alukal jannah. Neubi kamoe syeuruga. Óh lheueh nyan, bék tamong neuraka. Wa na'udzubika minan nar. Neuulang-ulang yue. Ya, wai ka dadu. Buah abah-abah. Dadu meunan-meunan kita. Dan itu, karena laén lom surah. Kon surah. Daripada tacok HP, tabuka-buka bunoe, dikirim gamba, yue limong kok. Biasa ureueng inong nyang cakap-cakap macam nyan, cakap karab kawasan, kok kirim limong gamba. Leumah bak gob, oh, na hanjeuet. Jadi nyang jeuet putra, duek bak awai ayue. Nyan, kalau tu Habib Pidie Jaya, buka puasa bak saboh teumpat, ureueng tanyoe gadôh HP, Habib nyan, lôn simak lé likot lôn tu. Lôn simak beutôi lagèe meunurot nyan. Asyhadu an la ilaha illallah, astaghfirullah, as'alukal jannah, wa na'udzubika minan nar. Lôn dua tu ureueng merdu, pak tu kayak itu nang peugah. Peugah keunoe yue, pak nanti kameng tu. Nyan. Kalau nyan masa wajib, nyan ureueng. Habib nyan na limong turunan dalam kawasan sinan ngandung. Nyan rupanya Yaman lam meunoe. Jadi rupanya jeuet tradisi bak geutanyoe buka puasa bersama ataupun di rumoh buka keluarga. Tapeurunoe, tapeurunoe mandum. Asyhadu an la ilaha illallah. Astaghfirullah. Nas'alukal jannah wa na'udzubika minan nar. Lheueh goe taulang. Nyang su ju, pinyueng tu teugleh. Dubur buka, sudah tiba. Apalagi beureukat di lom. Kita jadi droeneuh, kurma, takheun doa Allahumma laka sumtu. Nyan hana peugah lé, ya, kata dia. Para hadirin yang berbahagia, ini bukan barang baru. Nyoe barang lama. Cuman, ya, tapi ingat sebagai ulangan. Itulah cara buka puasa. Sehingga Nabi Musa alaihissalam, óh watèe geudeungoe bahwa na ureueng laén leubeh toe, "Ya Allah, Tuhanku, Rupanya na hamba Droe laén nyang buka puasa, nyang leubeh dot ngon Droe, ya Allah. Nyang keujeuet rahasia puasa. Puasa adalah ibadat rahasia. Puasa ibadat rahasia, han lé bak gob. Meunyoe seumayang le, Allahu Akbar. Tapakèk surban le. Tajok meuseujid, tapreh pengumuman le. Tawak kanji ka tuléh ngon bileue. Taboh fitrah, situ. Tajak haji, ka alhamdulillah na sibuleuen. Ulôn jak umrah, ka tapeuék bak Facebook. Tapeureulèe peudeuh, cok pahala bak ureueng peudeuh. Kheun lé Allah Taala, pahala lôn ho teurimong Allah. Baca syara lôn peudeuh. Nyang lagèe nyan tuh Arab, lakèe seumangat, bèk lakèe meu'ah. Na rahasia saboh jak bak Jabal Rahmah, ka manah lé Abu. Nyan tuh bak Jabal Rahmah, nyan teuka bèk lakèe Aceh. Bak Aceh nyang keumat tu. Jangan, nyang keumat, raya lemah. Teuka meu'ah. Meunyoe meunan, meunyoe talakèe meu'ah Jabal Rahmah, Allah geulakèe meu'ah bak teungoh-teungoh kiamat. Ya Allah, meupahala geulakèe meu'ah. Lôn lakèe meu'ah raya Jabal Rahmah. Makanya lôn ingat keu droeneuh, bèk mulang keu lôn dan bèk peubuet lé droeneuh. Trok u Arab, beukana pakai geulangkèe sirial 2 rial. Meurumpok awak rhum-rhum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jok, nyang muphom. Hana lakèe teuka sumbangan tau. Nyoe balè di sini hana buah nan. Kalau gini. Nyang tak main surat. Hana lakèe han jeuet. Han jeuet lakèe bak kamoe hina. Wahai Nabi, dia bawa pesan. Jangan kamu minta-minta. Tutup ilham tu buka masjid. Jak lam kawan ya, cok ija ridak dikrek halo-halo ya, ke neraka. Agama hana geuyue lakèe. Agama geuyue memberi. Ci mita dalil geuyue lakèe. Am teumeung dong. Kadang-kadang ureueng teumeung, satu lain kali. Dalil meminta hana, dalil memberi na. Bi, bi, bi. Mana Nabi bi perang, buka rapat. Nabi buka masjid, buka rapat. Nabi waktu roh buka rapat ngon sahabat. Nyoe air bersih nyoe peureulèe. Kok na beulanja lam kawan nyoe. Nyang lom mon dah, mon Yahudi. Mon Yahudi Madinah. Hana pat teumanyong lé, nyang mungkin beurapat sih, mungkin beurapat. Ya, ya Usman. Ya Rasulullah. Na beulanja bak lôn, bak lôn bloe mon. Mon peue lôn bak? Sumur Ruman. Teupo dak Yahudi, payah bloe banjara. Hana paksa Nabi. Lôn siap. Siap kata? Siap. Beutôi jua ayat Allah Taala. يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية وادخلي في عبادي وادخلي جنتي. Ya, saya kira ayat nyan ayat ureueng ninggai pada deungoe kubu. Rupanya, asbabun nuzul watèe geubloe mon sumur Ruman, yaitu lé Utsman bin Affan. Maka mudah-mudahan deungon tamong buleuen suci Ramadhan, geutanyoe geuteurimong lé Allah Taala amal saleh dan puasa nyan keu Allah. As-saumu li wa ana ajzi bih. Amin ya rabbal alamin. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور. اللهم فصل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها الناس، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. قال الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم، ثم رددناه أسفل سافلين، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. بارك الله لكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم، وتقبل مني ومنكم تلاوته.